Muito, muito, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. Hoje N sa ta ben fala un koisa muito importante ki é susesu. Susesu ka ta kai di seu. Susesu é ka brinkadera. Gentis, nhos konpartilha, purki N sa ta ben faze un live muitu inpurtanti pa pa inpudera algen pa odja modi ki nu pode, é un di kes métudu di nu konsigi susésu. Anos kabuverdianu, tudu mundu krê ten susésu. Tudu mundu krê fika famozu. I tudu mundu krê sta na palku, na bóka di mundu. Tudu mundu sta bira kabésa pa baxu, pé pa riba, pa odja si se bira o kontráriu e ta txiga susésu. Gentis, nhos konpartilha. Susésu, ningen ki alkansa susésu na se vida foka na susésu. Bill Gates nunka foka na susésu kantu el staba ku ses 16, 17, 18, 19, 20 anu ki el sa ta fazeba kes perkursu pamodi el larga skóla e dizenvolve Microsoft. Michael Jordan nunka pensa na susésu. Michael Jordan pensa na ser grandi djugador. Djuga. Tiger Woods nunka pensa na ser susésu ki un pou ki el ta da na bóla el ta pagadu milhons. Nunka el pensaba na 4 anu, kantu el tinha 4 anu, se pai da-l un pou pa el bati un bóla, desdi kel dia el fika ta bati bóla, el ben ser kanpion du mundu na golfu. I el ta resebe di kada un pouzada ki el ta da na bóla é milhons. Michael Jackson nunka pensa na susésu, el pensa na dizenvolve se kapasidadi. Nos kabuverdianu, kel-li é un vídiu ki ta ben, el ta sklarise tudu kabuverdianu. Nhos konpartilha, purki vídius di poi lánpida na kabésa di kabuverdianu, pamodi na kriolu, si merkanu ta ntendeba kuzê ki N ta papiaba, es ta fla, Uaa, N ta kumesa sigi kel moza. Nhos obi li, si merkanu ta ntendeba kriolu i situason di nos povu, di kuzê ki N ta papia pa nha povu, ki el e ta sta na nha povu, el ta fla sin, N ta kumesa sigi kel moza. Purki gaju la sa ta fala-m kel ki ka sa ta faladu. Pulítikus na parlamentu ka ten susésu. Kabu Verdi ka ten susésu. Kabu Verdi sta na un dívida ki kada vês dívida ta omenta. Nton, nunka dívida é susésu. Un país ki ka ta produzi é ka ta ten susésu. Un país ki 80 pur sentu di se populason jóven ta sta na dizenpregu é insusésu. Un país ki produtu brutu é baxu pamodi ka ta produzi é ka ta sporta. Signifika el é un país ta konsideradu pobri pamodi ka ta produzi. Kabu Verdi é riku, ma pobreza sta na nos governantis. Agora nu bai go pa nos ke kabuverdianu. Tudu algen kre ten susésu. Tudu algen kre ten mudjer. Tudu algen kre ten fidju. Tudu algen kre ten kaza. Tudu algen kre ten trabadju. Tudu algen kre sta na Facebook pa el ten un monti sigidor. Tudu algen ta poi fotu di ses fidju, fotu di nos óras ki nu faze anu, mi tanbê, nos tudu, ka? I tudu algen kre ser algu. U ki N kre papia ku nhos, muitu inpurtanti, vídiu li é pa tudu algen, é pa tudu algen labanta. Abo é susésu. Abo é susésu. Deus ka faze-u mizeriável. Kada un di nos, anos é un susésu. Anos é un di kes ki skodjedu na 500 milhons di ormonas di ta sta na útero di mudjer, ki kel óvulo, ki kel sperma ta ba. entra, Deus ta skodje kel un pa fekunda pa bu nase. É un monti ki sta la di 500 milhons, ma un é, é, ami N foi skodjedu na kel 500 milhons, ami nase. Ami é susésu, ami é ka susésu. Deus da-m un mai, da-m un pai. Ami é susésu, ami é ka susésu. Deus pô-m nase na un ilha ki é bunitu, mar. Un, na undi N ta kaminha kabra mininu, N ta panhaba água na buru, N ta fazeba nhas karu lata, N ten nhas kolégas di skóla, nu ta djugaba bóla, nu ta kumeba na kaza di tudu algen, nu ta koreba, nu ta konviveba. É susésu ô é ka susésu? Gentis, nhos konpartilha pamodi sta koiza mariadu ki kriolu ka sa ta ntende. Ka bu odja Michael Jackson por ser mo Michael Jackson por ser susésu. Ka bu odja mo Gil ki é kantor, e ten susésu pô mo ten ki ser mo Gil. É ka si nau. Gil pa txiga na undi Gil txiga, e kanta dia i noti na kuartu banhu i di madrugada, algen i ses djentis e fla-l pa kala boka, e mininu, por exemplo, e, e, bu ten ki kultiva. Cristiano Ronaldo, nhos odja, e vídeo muito importante. N kre labantau pa bu dexa di pobreza, porque nos povo ta pensa mo nos político. Anos é produto, nos é colonizado pa nos político. Cabo Verde ta desenvolve ku político? Não. Nha família ta desenvolve ku político? Não. Político é pobre. Pamodi um país rico ka pode sta nes pobreza. Assim, nu tem sol 365 dia. Nu tem uma extensão de mar que é mar de Cabo Verde que tem medida certo. Ka tem na onde que ta fala onde ta termina e na onde ta começa. Ka tem. Pamodi é 10 ilha. Ka ten komu bu sabe na undi ki ta kumesa na undi ki ta termina. Nton, nu ten un mar riku na anos é di sentru di osianu, nu uzadu komu na kumesu triangular komu un pontu na diskuberta di mundu ki é pontu fulkral na diskuberta di mundu osidental i na dizenvolvimentu di mundu osidental. Si ta izisti Merka, é pamodi Kabu Verdi izisti. Bu sa ta oia valor ki nu ten di nu nase. Ta fladu Kabu Verdi ka povoadu. I ka povoadu pamodi matadu, ma Kabu Verdi povoadu. Pamodi anos nu lebadu pa la, nu misturadu, ka? Abo i abo i ka un power. Bu ka ta odja algen branku, algen pretu, algen odju azul, algen odju keli, odju kel otu, kastanhu, kabelu finu, kabelu bedju, kabelu. Anos é ka riku. Ah? Nu ten ventu 365 dia. Ventu Alísio, ki faze diskubrimentu, entre aspa, kaminhu pa Brazil. Anos é ka riku. Nu ten sol 365 dia. Energia solar ka ta aproveitadu, nos é ka riku. Nu ten vulkon di fogu, energia térmika, geotérmika, anos é ka riku. Ta txobi 10 bês na Kabu Verdi, kumida ta da pa tudu algen kume, anos é ka riku. Nu ten sal, sal di Maio, sal di Bovista, sal di sal, ilha di sal. Tudu ilha ta produzi sal si fazedu investimentu di industrializason di sal. Ta exporta pa mundu interu. Anos é ka riku. Sal ka ta kaba. Nu ten água más txeu di ki tudu país na mundu. Po anos é dentu di mar. 99 pur sentu, vírgula 9999 di Kabu Verdi é água, é mar. Anos é ka riku. Anos nu ta fika na meiu di três kontinenti. 4 kontinenti, Amérika du Sul, Amérika du Norti, i Europa i Áfrika. Anos é ka riku? Nhos responde-m. Kabu submarinu, ki é fibra ótika, ten ki pasa na Kabu Verdi di Amérika du Sul pa Europa i di, di Áfrika pa transita pa bai. Tudu ta pasa na Kabu Verdi. Anos é ka riku? Xinês dja ba invisti la na Kabu Verdi. Anos é ka riku. Nhos ba, nhos ba ta odja. Xinês ba invisti na Kabu Verdi. Kantu xinês ki sta na Kabu Verdi? Fala se 12 mil xinês tudu ku loja na Kabu Verdi. Anos é ka riku. Italianus, turismu potensialidadi dentru di osianu Atlântiku é Kabu Verdi. Anos nu ten un potensialidadi di un turismu más grandi di ki Canárias, ki é Açores, Madeiras, kes, kes ilhas la di Canária. Anos é ka riku. Agora, pobreza di nos sta na manera mo ki nu inxinadu. Anos é pobri. Nhos sabe pamodi ki nu ta konsidera nos é pobri? Pamodi nu inxinadu pensa ki anos é pobri. Tudu, abo modi ki un xinês ta sai la di Xina, ta ba faze investimentu na Kabu Verdi, só pa mostra nhos un koza. Xinês ta sai la di Xina, ten faze investimentu na Kabu Verdi, é pamodi? É pamodi sabe ki dinheru sta dentu Kabu Verdi. É só. Nos kabuverdianu ki ta odja pamodi ka sta dinheru dentu di Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi é pobri. Xinês ta poi barku karegadu di kontentores, óra ki txiga dentu di Kabu Verdi es ta toma tudu dinheru, es ta leba pa Xina, anos nu ta fika ku kel lixu ki es leba pa Kabu Verdi, anos é ka riku? Nu ten sol ki é un medisina, na undi ki maioria di turistas ki ta ba Kabu Verdi, nhos obi, turista ta ba Kabu Verdi, é turismu di praia i di mar. Anos é ka riku. Nu ten disportu náutiku ki nunka sploradu, nu ten murgulhus, nu ten vista di baleias, nu ten iati ki ta pasa na nos mar, barku ki ta pasa na nos mar semanalmenti é más di 10 mil barku ki ta pasa na kosta kosta kabuverdiana, na nos mar. Otu ta kruza nos mar, nu ka ten proteson di nos mar. Anos é riku, anos é ka riku. Nu ten 3 bes populason. Nhos obi, muitu inpurtanti, nu ten 3 bes populason fora di país, na Mérka i na Europa, más di ki kel ki nu ten dentu di Kabu Verdi. Nos é riku ô nos é ka riku? Djentis, agora nu sa ta ben entra na profundidadi ki N ta ben entra pa dentu di nos kasa, ok? I, djentis, nhos konpartilha, purki N fla nhos ki live ki N ta faze, oji N odja parlamentu, N kaba ta fla nu tene un, un parlamentu di doidus ku louku. Es ka ten akordu, es ka ten vizon, es ka ten lus, es ka ten onestidadi, es ka ta prokura verdadi, ka ten umildadi, ka ten entendimentu, ka ten soluson, é sô prubléma. Kel-la é un kaza parlamentar, é móda óki ten un mudjer ku maridu déntu di kaza, ki mudjer ta poi maridu kornu, maridu ta poi mudjer kornu, ku mininus déntu di kaza. Modi ki kel kaza ta ser? Pai ta bebe, mai ta bebe, pai ta droga, mai ta droga. Modi ki kel kaza ta ser? É sin ki nos parlamentu ki sta. Nos parlamentu é pa ka odja. Ami N ta konselha ninhun kabuverdianu ka odja parlamentu, pamodi bu ta diprimi. Nos ki sta na stranjeru, nu ta sta na un mundu avansadu, ki óra ki ta kriadu un lei li na Mérka, ta kriadu un lei pa benefisia Mérka, ô na Fransa, ô na Olanda. Na Fransa da manifestason, kebradu loja, tokadu lumi, kebradu karu, atakadu pulísia, fazedu tudu kuza. Pamodi? Pamodi kel lei ki es sa ta kria, ki Macron ô guvernu sa ta kria, ka ta satisfaze kel klasi ki é trabalhadoris dentu di Fransa. Anos na Kabu Verdi, nos nu ka ten, kabuverdianu é pobri spiritualmenti. Pamodi nos pulítiku kortadu. Agosta mesmu bo pa dentu di kasa. Nhos obi. Gente, nhos konpartilha live primeru pa txiga un númeru avansadu porque lives di kes li dja N fla nhos ki 2024 nu tene otu postura di live. Di lives más instrutivu, más akadémiku, más studadu, ki palavras mariadu ka ta sai di bóka nen di meu, pamodi às ves N ta xatia, N ta dora, pamodi mi é kabuverdianu. I nu ta seta opinion di tudu algen. Kenha ki disrespeita live di CBDH pa ta ser kuridu i pa algen odja live bu ten ki ba inskreve na YouTube ô na TikTok i tanben na Facebook. Nu sta ta studa manera ki anos tanben nu ta tra un benefísiu, pamodi nu ta paga internet, nu ta paga tax, nu ta é un enpresa muntadu. Kenha ki ta da-nu dinheru? Kenha ki ta paga-nu? Kenha ki ta paga-nu nos enpresa? Kenha ki ta paga nha trabadju ki Alex ta faze? Ningen. N ta sta li tudu dia, nho nhos ta paga algen na parlamentu ki ta ba faze so burindadi na parlamentu, so gera, so prublema. País ten divida, es ten viajen di grasa, es ten kumida di grasa, es ten tilifoni di grasa, es ten agu di grasa, es ten kondutor di grasa, es ten konbustivel di grasa, es ten tudu di grasa, es ten vensimentu, es ten subsídiu, es ten viajen, es ten tudu rigalias. Ningen ka ta odja-s. Ami N ta sta na live, algen ta sta xintadu ta spera pa ben obi mensajen pa nu pode ileva. Porque kel-li é poi lánpida na kabésa i ten governantis ki ta odja nha live i txeu ideias ki nu ta traze li na live ki N ta traze ta diskutidu na parlamentu. Por exemplo, turismu di Kabu Verdi é un disgrasi. Kual é vantajen ki turismu ta da pa Kabu Verdi? Zero. Nhos sabe pamodi? Pamodi turismu 99 por sentu, 95 por sentu di dinheru di turismu, ki é bilhons, nunka guvernu di Kabu Verdi ka ta fla-u kantu bilhons ki turismu di Sal i Bovista ta jeri pa kes enpreza di turismu. N sta sertu o N sta eradu? Ha? No, obi li, i, gente, Maria Fortes, N ka sta ta fala di MPD i di ku sta na guvernu, nau, é tudu, é, é parlamentu, abo ka sta ntende? Ami N ka sta ta ben difende PICB, ka ten PICB, pa mi ka. Ami é ka PSB, mi é ka MPD. Ami, ami, ami N sta na un otu nível. Ami N ka ten manera di pensa. Si abo é PSB, bo é MPD, bu sta ta kume na txon. Pamodi PSB sta la 15 anu. Si povu tra-l kuma é ka ta sirbi. MPD en, staba antis di PSB. Nton, é tradu, entra kila, es ta, nu ta fika na un rutina. Rutina di un timi ka bali ka ta ganha kampionatu. El sub, Kabu Verdi ba kuarta divizon. Kada anu mas Kabu Verdi sa ta ba pa baxu. Kada vez mas pobreza ta aumenta. Kada vez mas kriminalidadi ta aumenta. Kada vez mas droga sa ta aumenta. Kada vez mas álkol sa ta aumenta. Kada vez mas saúdi sa ta diminui. I, i orsamentu, abo tudu koisa sa pa baxu. Avion sa ta, sa ta kaba. Barku sa ta kaba. Investimentu di imigranti sa ta, tudu kuza sa ta reduzi na Kabu Verdi. Ka ten komu. Ka ten PICD, ka ten MPD. É o mesma farinha, no mesmo saco. É dos time ka bali ki nu tene. Ok. Agora xa mesmo papia di nos, ka sin. Facebook, Cabo Verdeano, dispôs di ki N faze kel vídeo ki N fala di Soraya Ramos, ki N fala di Salamita, ki N fala di Fildji, ki N fala di tanben di kes rapazinhos ki poi menininhas na meio, N ka sa ben poi foto, N ka sa ben poi nada. N resebe más di 50 imajen, filmis di pornu, kel-la é pornu, é ka pornu pornu pô, ma é pornu pamodi é filmi, é filmajen ki es ta faze. Monti, dja es manda-m ti di mudjer di algen ki ta sta na Facebook. Ami N ka sabia modi ki menti di nos kabuverdianu staba ton podri. Djentis, é, é imajens i fotu ki mandadu ki N ka ta entra na kel jogu la mas purki onti, primeru di tudu, N ta kumesa ta fla, N ba deta, N fika ta pensa na Suraia. N pensa, pensa na Suraia, N fla nha mudjer si, Suraia, mi N ten mudjer, N ka sta pa di mal. N fla nha mudjer si, N faze mal talvês pa Suraia, N ka divia entraba nel txeu. Ma pa as vezes é preciso bu entra na campo de batalha pa pode entende mo ki batalha sta. Ka sin, gente, se nhos obi muito importante. Na Facebook, kriolu ka sa ta ten sucesso na skola, se os kriolu ka sa ten sucesso na trabadju, kriolu ka sa ten sucesso na investimento, kriolu ka sa ten sucesso na nada, na djuga, na nada. Kriolu Kre ten susesu, universidadi, kulejiu, skola, sta na Facebook. Tantu artista, komu manager, komu produtor, komu u ki for. Kriolu kre ten susesu é na Facebook. Tudu koiza gosi di kriolu é viradu na Facebook. É ka viradu na familia i na pa bu analiza kenha bu é. Anos nu sa ta troka nos kabesa, nos personalidadi ku imajen ki nu tene na Facebook. Imajen na Facebook é si, é moda bu sta odja un filmi, é ka real nau. Kel ki nhos tene na Facebook é ka real. I nu sa ta oja es géra dentu di merkadu di múzika i produtoris i promotor. Soraya Ramos ba kanta na Kabu Verdi foi un frakasu. Xa N splika nhos tudu es kuza li. I é pobreza ki nos povu sa ta vive. Nos povu sa ta pasa un situason, já gosi é ka guvernu di Kabu Verdi, kel frutu sa ta rifleti ti na nos kriansas. Pamodi nos povu sa ta vive un penúria di konhisimentu i lus, di amor, di verdadi, di onestidadi, di umildadi, di union. Nton, kabuverdianu pa ten susesu na Facebook, nton e ta trapadja konpanheru. Kabuverdianu, ami N ten nha negósiu, abo bu ten bu negósiu, na mensajen N ta distruiu bu negósiu ku otu algen. N ta skrebe mal di bu negósiu, N ta fala mal di bo, N ta faze tudu. Si N ten fotu, te, si algen ten xansi di atxa Alex, pur izenplu, ta masturba na un lugar, es panha filmajen kel ora, ben, e maior dizeju di un algen é distrui karáter di kel otu algen pa el atxa pa el maltrata. Mas sa txeu algen ki sa ta ben Facebook ki ka ten vergonha di ses karáter. Pur izénplu, abo ka pode ben ranja mudjer na Facebook. Gentis, bo ka pode ben ranja pa bu traze bu vida privasidadi na Facebook. Bu ka pode ben pa N ben mostra nha, nha material na Facebook. É, é un koisa. Quer dizer, ano nu ka sa ta importa ku konsekuensia ki no nu sa ta faze es Facebook li ki é un loucura. Facebook sa ta traze divórsiu. Facebook ka sa traze algen pa kaza. Facebook ka sa, ka sa traze algen pa ten un família unidu. Facebook ka sa traze edukason pa nos fidju. Facebook di kriolu sa ta traze so Prublema. Un di kes prubléma ki nu tene déntu di nos merkadu di múzika é pamodi nos, nos promotores faze un monti dinheru. Xa-m ben da un aula pa tudu promotor. Dja, nhos txoma tudu promotor, pamodi N sta fala na un koza global. Promotor di múzikas i artistas kabuverdianu, es é igual a nos pulítiku. Es, es ten omesmu ideolojia ku nos governantis. Pamodi merkadu di negósiu é investimentu. Investimentu é kuandu bu ta poi pa bu ten lukru. Si bu sa ta poi ki ka sa da lukru, abo é un mau investidor. É sin ki é nos governantis. Nos governantis, es ta invisti na TSV, TSV ben pa tras. Es ta invisti na privatizason di barku, barku nu ka tene na mar. Es ta invisti na, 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 na es ka, pa más es faze, kada vez é más prublema ki sa ta da. Nton, kel-la sta klaru, ok? Kuzê ki nos promotores sa ta faze? Nos promotores krê ser más susésu di ki artista. Anos, nu ka meste sabe di promotor, anos nu meste sabe di show. Nos promotores toma merkadu, es ta faze publisidadi di ses kabésa, es ta konpiti ku artista, es alvês es ta tenta mata artista. É ka tudu, maioria, é ka tudu, é ka tudu, ma maioria. Abo ora ki bo é un promotor di inventu, ku sa buska un artista, abo bu ka ten ki ben bindi bu kabesa pa bu mostra kuma bo é promotor, abo é midjor, abo é susesu, abo é keli, abo é kel otu. Abo keli, abo bu sta na un negósiu. Abo bu sta ta torna un idiota, bu sta ta torna un ignoranti, purki segredu di negósiu é kuandu bo bu sta ta susedi, bu algen ka sta ta sabe mo ku sta susedi. Un promotor ta faze inventu, el ta ganha, pur izénplu, 20 mil dóla. Na kel 20 mil dóla ki el ta ganha, el ta gasta 11 mil dóla sô na bibida, sô na dróga, sô na paródia, sô na viaja, na Facebook. El ta foba, el ta kumesa foba, el ta torna bai invisti pa el torna, el ta torna bai, bai. Invistimentu é krisimentu. Invistimentu é responsabilidadi. Donu di McDonald's nunka ka ta pa, ka ta ba rebenta dinheru kantu el kumesa na prinsípiu. El kria un McDonald's Dipôs e kria mas un loja, mas dos loja. E toma se sidadi. Dipôs e fla, no, para. Nton, si produtu sa ta da li, pon ta ba pa otu sidadi. Nton, e ta ta manda, abo bu ta ta invisti, bu ta ta entra ku banku, bu ta ta, bu ta ta invisti, bu negósiu ta krese. Negósiu ta krese, kel-li pa, kel-li pa nos, kel-li pa nos i nos i nos investidoris. Negósiu ta krese é na banku. Negósiu ka ta krese na bar, nen na ristoranti, nen ku pikenas pa ten seksu, nen otel, nen viajas di avion pa li pa la, nau. Negósiu bu ta dikiri-l é na banku, é money, é dinheru. É ka na kunpra ropa, é ka na kunpra karu ki bu ta mostra pamodi bu negósiu sa ta krese. É banku. Kuantu más dinheru bu sa ta poi na banku, kuantu más, pur izénplu, abo pode Si N faze, pur izénplu, 50 mil dóla, kuzê ki N ta faze? N ta bai na CD. CD é un kónta di banku ki bu ta poi, pur izénplu, ten di seis mês, ten di un anu. Ten di seis mês, ten di un anu. Bu ta poi, pur izénplu, 25 mil dóla, bu ten 4 ô 3 pur sentu, ta dipende di kuantidadi ki bu poi, kel pur sentu, si kre 3 el ta aumenta di akordu di dinheru ku poi. Abo logu dja dispos di 10 mes, o 12 mes, ki é un anu, bu ta bai bu ta atxa kel dinheru, si bu tene 20 mil, 25 mil dóla, bu ta faze 4 pur sentu di 25 mil dóla, óra ku ta ben panha-l na 10 anu, na 10, na un, na un anu, bu ta atxa kel dinheru dja krese. I kel dinheru sta la. Kel é un investimentu ki bu sa ta faze ki pode da-u. I dispos, kel é un investimentu paradu. Agora, go, bu ta fika, por exemplo, kel otu 25 mil dólar. Kuzê ki bu ta faze kel otu 25 dólar, 25 mil dólar? Si bu tene más 25 mil dólar, bu ta aguenta-l na un banku, bu ta separa-l, bu ta kumesa go ta prokura ki artista na merkadu ki bu ta invisti pa bu pode ganha dinheru. I di kada dinheru ku ta ganha, ten kel persentajen ku ta torna tra, bu ta poi na kel banku ku tene 25 mil dólar, ki é ki é Citi Banku, pa kel 4 pur sentu dja ta omenta pamodi dja bu omenta más 5 ô 6 mil. Konstantimenti bu ta bu ta bota dinheru na kel na kel fonti. Bu ta bota dinheru la. Abo sin, si kre merkadu satura, abo bu sta ku bazi. Nos promotors, maioria, nos promotors sta fobadu, sta fla artistas ki foba-s. Artista ka foba mos i promotors. Ki forma promotors é nhos ki foba nhos kabesa. Abo ka pode organiza un show. Na un semana pa traze un algen, ou na 2 semana pa traze algen, ou na un mês. Quer dizer, pa sta na correria. Negócio é un coisa importante. Nos nu ta foca na sucesso. Sucesso é inimigo di un homem ki kre alcansa sucesso. É complicado, assim, gente, N ten mentor, N sta ta papia muito importante. Xa mostra nhos pa nhos odja. Txeu homem e mudjer N bai na dinheru, ma ago komu komu txeu algen ka ta invisti, xa N ben go investimentu na família. Txeu omi i mudjer ta namora, ta pensa na vive djuntu. Pa es ten susesu, es ta vive djuntu, es ta kaza, es ta vive. Ora ki es ba mora djuntu, maridu ta txiga moku, maridu ta gasta dinheru, Maridu ta ranja rapariga. Maridu ta sai, ta sai, ta, ta sai pa li, ta sai pa la, ta ba féria, el so sen se mudjer. Maridu ka ta kuida di spiritu di lar pa konstrui se lar. Mudjer tanben ka ta puzisiona komu mudjer, ma mudjer ta puzisiona komu un skrava, pamodi el ki ten ki kuzinha, el ki ten ki linpa kaza, el ki ten ki bati, el ki ten ki kuida di mininu. Abo kela, na prinsipiu di namoru, nhos ka tinha kel kontratu la. Na ki prinsípiu nhos ka tinha kel kontratu la. Pamodi tudu é un kontratu, é un negósiu. Un ómi i un mudjer pa mora djuntu é un kontratu. Tudu koiza, kontratu ta signifika un akordu. Si ka ten akordu, é ka ta ba pa frenti. Nton, si abo bu faze akordu ku un algen, bu ka kunpri akordu ku un algen, bu ta ten bu ta ten frakasu. Nton, nos povu sa ta vive ka ta kunpri o mesmu ki guvernantis na parlamentu ku guvernu ka ta kunpri. Es ta promete 25, 45 mil postu di trabadju, nhos odja 45 mil postu di trabadju? Nau. Abo prublema di nos guvernantis é dentu di kaza, se dentu di família, se dentu di komunidadi, é o mesmu sistema ki nos pulítikus, PICV, MPD, o CID na parlamentu, es sta dentu di nos komunidadi. Nhos sa ta odja, nhos sa ta ntende, gentis. Nton, abo ora ku ta pensa na faze un investimentu, bu ten ki odja kel ki bu odju ka sa ta odja, bu ten ki odja ku menti, bu ten ki ta, bu ten ki ta, es ta fla, kabuverdianu ta fla kori risku, kori risku. Negósiu ka ten kori risku, desdi ki bu faze-l di akordu a un studu izatu. Pamodi bo bu ten ki akridita, bu ten ki ten fé i bu ten ki kunpri rikizitus ki nogósiu ta leva-u. Si bu krê ser un grandi tokador di múzika, di viola, bu ten ki pratika tudu dia. Bo ka pode fika ta ba bebe na bar, ta da pa li, ta da pa la, ta da pa dodu, ta da pa be, ranja pikena, da pa li, da pa la, pamodi tudu kela ta disvia-u. Si bu krê ser un bon jugador di bola, mo Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo se mai era baredera, limpadera di kaza. Se pai era alkólatra. Cristiano Ronaldo se mai luta pa kunpra-l un bota pa el pode se fidju djuga bola. Cristiano Ronaldo kantu toma kel un bota pa el djuga, Cristiano Ronaldo se pai era alkólatra, ma Cristiano ka ta bebe. Se mai era pobri, Ma Cristiano gosi di se mai é milionário. É pamodi? Pamodi vizon di se mai odja Cristiano Ronaldo na, é pusta na futuru di se fidju ku un par di bota. Agora N ta ben mostra go na nos go. Anos en vez di nu invisti na un par di bota na nos fidju, não, nu ta rouba kel un par di bota di nos fidju. En vez di nu invisti na un kaneta ku papel ku nos fidju, não, nu sta ta pensa na féria di Nossa Senhora da Luz, Nossa Senhora da Graça, e Nhu Santo Amar, Nha Santa Catarina, Nhu São Felipe, e festival, e I love kel-li, I love kel otu, da pa da, faze foto na Facebook, bebe, faze festa, paródia. Abo tudu kel-la, abo óra ki un ómi ta toma kes konportamentu la, pamodi insusésu di un pai, el ta txiga na fidju. Tudu algen ki sta li, nhos obi, muitu inpurtanti. Susésu, susésu é un lus ki ta brilha pa tudu ki sta volta di bo. Ma bo, óki bu sta na susésu, kel-la é ka bu fin. Nhos ta ntende? Abo, óki bu txiga susésu, mo Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, e kumesa, e ba Sporting. Kantu Cristiano Ronaldo ba entra na Sporting, se sonhu era di sta na Sporting, ka sin? E, e djuga na Sporting. Dipôs, es leba-l pa, pa Manchester United. E ba Manchester United. Na Manchester United es spludi. Dja, el dja Sporting dja bira ka nada pa el. Nhos, nhos intende prosesu. Sporting ka bira nada pa el, pamodi sinon el ta fika so na Sporting. El ta fika na kel vidinha, bebe, ba paródia, ba pikena, el fika ta djugaba la. Ma kantu el txiga Manchester United, el aplika trenu más, el torna más profisional, el bira más ta spludi. Di la el ba Real Madrid. Di Real Madrid, Cristiano Ronaldo dja presu subi, tudu públiku ba pa kau. Nton, kuzê ki ta kontise? Gosi Cristiano Ronaldo e ba, e ba Manchester United, kada kuzê ki el faze é kanba pa Arábia Saudita, ka? Arábia Saudita ô kel país ki el ta djuga. N ka sa ta ben pensa na kel-la, inportanti. Inportanti é mensajen. I el traze gosi influénsia di mundu árabi na futebol pa mundu interu. Cristiano kantu staba na Sport ta pensaba kela? Nhos responde djentis. N sta sertu o n sta eradu? El ka ta pensa kela. Pamodi Cristiano Ronaldo era pa juga bola. Ele juga bola, juga bola, juga bola. Abo é bu trabadju ki ta leva susesu. É ka bu pensar, é ka nos pensar, é ka nos querer. Abo bu ka ta ten susesu xintadu na bar ta bebe. Bu ka ta ten susesu ta kume tudu minininhas. Bu ka ta ten susesu ta mostra bu ratxa kadera na Facebook. Bu ka ta ten susesu. Abo susesu é algu puzitivu, é produtivu. Bu ka pode ten susesu ta bende droga. Abo si abo bu ta bende droga bu ta ten susesu? Abo é dinheru, ok, pontu, é dinheru ki sta papiadu, ka sin? Ok, bu ta, bu ta bende droga, bu ta ganha monti di dinheru, bu ta ta bai, bu ta, ma abo ka sta ten susesu. Pamodi bu sta na un kontra lei. I mininas, abo si bu sta ta troka di omi, bu ta ten susesu? Rapaz, si abo bu ten bu mudjer dentu di kaza, Djentis, nu sa ta bai dentu, gosi nu sa ta tera. Djentis, N sa sertu o N sa eradu? N kre oia dedu di nhos tudu li pa altura pamodi nha live e poi e poi lanpida na menti di kriolu. N sabe ki tudu algen ka sta priparadu pa nhas live e e ta leba prusesu e un linpeza ki nu sa ta faze ki é pa nu pode intende porque nu nu ten ki pensa na nos fidju, nu nu ten ki pensa na na futuru, ma nu nu sa ta bai pa pa bedjis. Anu nu ten ki dexa bon frutu dentu di kaza. Txen, nhos da dedu pa altura si N sa sertu o N sa eradu. Li N ka sa kobra nhos nada. Pamó vídiu ku tenpu nhos ta ben odja vídiu. So kenha ki sta interesadu na poi menti lanpida na kabesa ki ta odja. Ok? Nton nu odja. Abo, si dentu, si abo bu kre ten susesu, bu ten mudjer dentu di kaza ku fidju dentu di kaza, bu ten rapariga fora di kaza, bu ta ten susesu? Si abo bu ta resebe 600 dóla pa semana, fin di semana, bu sta ta gasta 300 dóla, 200 dóla tudu semana na bibida, na festa, na kuza, bu ta ten susesu? Si abo é mudjer, bu ta trabadja dos trabadju, bu ta poi kabelu di ka sei kantu kontu, unha di ka sei kantu kontu, pistana di ka sei kantu kontu, sapatu di ka sei kantu kontu i i perfume di ka sei kantu kontu, i kili kila, abo go bu ka ta abo go bu trabadju, bu trabadju ta dau, pur izenplu, 1000 dóla pa semana. Bu ta ten susesu? Si abo bu ta roba, si abo bu ta manipula kumunidadi, si abo bu ta tra dinheru di undi ki bu ta trabadja, di undi, di u ki for, bu ka ta bende kel produtu ki é real, bu ta ten susesu? Susesu ka pode ser ku mentira, susesu ka pode ser ku aldrabisi, susesu ka pode ser ku, ku, ku iguísmu. Pamodi kela bu ka ta ten susesu, kela bu ta ten tormentu. I e ta ben rifleti. É pur isu ki na nos sosiedadi kabuverdianu, nu sa ta inkontra un povu perdidu. Nu tene un povu ki sta perdidu. I na Facebook, dispôs di ki N faze kes vídiu, kes vídiu di Fildji, di Salamita, di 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 minina di Joseline i di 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 kes minina ki podu na bixa ku rapás, ki tudu kes koza. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Mandadu un monti di vídiu di un monti di algen ki N konxe. Kuzas sta kabésa baxu. Nu tene mai dispriparada, pai dispriparadu. Konsekuénsia é nova jerason. Djentis, kel ki nhos, pur isu N ta fla, kel ki nhos ten na Facebook é ka verdadi. Kes algen ki nhos ta papia sábi na Facebook é ka verdadi. Akredita si N sa fla nhos. Sta algen na Facebook ta papia sabi sa bebe monti di algen, makaku. Si algen na Facebook ta papia sabi ta bende droga. Si algen na Facebook ta papia sabi ta dadji na mudjer. Si algen na Facebook ta papia sabi ta ranja munti so prublema dentu se kaza. Si algen na Facebook ta papia sabi ka kre trabadja. Malandru, makaku, sa ta toma dinheru di algen. Si algen na Facebook ta inveja otu algen ki sta ki ten eli Nhos obi se ki N sta papia ku nhos un kuza li. Ten dinheru ô sta ku dinheru é ka filisidadi. Celine Dion. sta na fin di se vida ku kanser. Na un palásiu ki kusta ka se kantu, ka se kantu milhons, ki sai 21 milhons, es ta mora num num palásiu, pa mãe kel notísia, N tive ta refleti. Celine Dion é konsideradu kes maior kantora mundial. Se se bens ki el ten ta ronda ka se kantu ta ba bilhons di dólar. Agora, bo ki é koitadu, bo ki é pobri, bo ki, tantu mudjer komu omi, bo ki ben di Kabu Verdi, Bo ki na Kabu Verdi, bu kaza talvez nem luz ka tinha na kel tempu. Anu nu ka tinha luz. Nu ka tinha água kanalizadu, ta apanhar água na fonte. Anu nu ta, tudu algen ka tinha sapatu di kalsaba, tudu algen ka tinha bon vida na Kabu Tem algen ta bendeba drops, tem algen ta bendeba repusadu, tem algen ta bendeba pastel, tem algen, kada família ta bendeba, ta, ta sobreviveba di kel ki pudi, oi se ta kume um, um ganha só pa el kume. Bu ta txiga dentru di Merka, bu ta kumesa, ou na Europa, bu ta kumesa ganha algun dinheru, bu ta ben tormenta menti di algen na Facebook pa bu distrui sonhus di un monti algen. É moda nos pulítiku ki sta distrui sonhu di nos joven na Kabu Verdi ki ka ten kondisons. Pur isu ki sta un kanpanha di tudu algen sai di Kabu Verdi. Bo joven ka, joven ka sta konsigi pensa si el ka sai di Kabu Verdi. Bo pensa bo é sábia tudo, bu sabe tudo. Oh, João Domingos Delgado, que, minha gente, que li é ka di sabe. Abo que li lembra, você, você fica perturbado com mensagem. Um homem, gente, meus ouve. Um homem ki sa ta pensa na filisidadi se e ka ta ten filisidadi se ta deta ku mudjer di otu omen o e ta deta ku otu mudjer sabendu ki ten mudjer dentu di kaza. Mudjer tanbe si bu si bu ka ta ten filisidadi si bu ta deta ku otu omi bu tene maridu dentu di kaza. Kents, é verdadi ou ka verdadi? Nhos responde-m. Não, N ka ntende, N ka ta ntende kriolu. Não, xa-m pasa. N ka tene óklus, N ka tene óklus, N ka sa ta, N ka sa konsigi odja mutu ben. Ma N sa ta foka, xa-m ka ben lé kumentáriu. Nhos odja. Abo si bu ten bu fidju, bu fidju ta prisiza di kadernu, ta prisiza di kaneta, ta prisiza di sapatu, ta prisiza di ropa, ta prisiza di amor, ta prisiza di karinhu, ta prisiza di pasia, ta prisiza di viajen, ta prisiza di tudu. Abo go, bu ta faze tudu ki bu ten di faze sen bu fidju. Abo ti txiga kaza, bu ta fla bu fidju, mo ki skola sta bai? Prontu. Bu ka ta fai trabadju di kaza ku bu mininu, bu ka ta dizenha ku bu mininu, bu ka ta lé livru pa bu mininu, bu ka ta leba-l di biblioteka, bu ka ta, bu ka ta, bu ka ta pô na skola di natason, bu ka ta leba-l pa un skola di futebol, bu ka ta, bu ka ta da mininu ninhun kes atenson ki mininu ta kre pa bu da-l. Pa bu xinti akel mininu pa papia ku pai, mininu ta oia pai komu un deus. Mininu di Kabu Verdi é tudu traumatizadu purki 95 pursentu di prizensa na mininu é mai. Si txiga kes alguns pai mais ou menos ki ta da 5 pursentu pa ses fidju. É verdadi ou é mintira? Gente, se é verdadi nhos da dedu pa altura. Tudu mudjer ki sta li Nhos papia. É mudjer ki ta leba mininu ospital, é verdadi ou mintira? É mudjer ki ta leba mininu pa skola, é verdadi ou mintira? Dja, nhos ba ta da dedu pa altura si nhos ta konta verdadi. Si nhos ta konta mintira, nhos da dedu pa baxu. É mudjer ki ta kunpra se fidju sapatu, é verdadi ou mintira? É mudjer ki ta kunpra mininu se trus, é verdadi ou mintira? É mudjer ki ta kunpra mininu kadernu i kaneta, é verdadi ou mintira? É mudjer ki ta kunpra mininu bolsa di skola, é verdadi ou mintira? É mudjer ki ta bati roupa di mininu, é verdadi ou mintira? É mudjer ki ta kuzinha mininu, é verdadi ou mintira? É mudjer ki ta iduka mininu, ki ta mostra mininu modi ki é parseru, é verdadi ou mintira? El responde, é, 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 é mudjer ki ta sai dentu di friu ku mininu di madru di palmanhan sedu pa ba panha otokaru, pa otokaru ten pa el na porta di kaza pa el sai ku mininu, maridu ta sta detadu, é mudjer ki ta labanta sedu, ki ta pripara tudu, bolsa di mininu, lanxi di mininu, tudu priparamentu pamodi mai ta pensa na mininu. Abo ora ki bu ka ten un pai ki ta faze kel papel la pa dividi ku bo, pai nunka faze lanxi di mininu. Pai kriolu é abo si bu ka ta ten susesu. Abo un mininu ta kumesa ta repara maxismu desdi ora di se kresimentu. Pamodi tu é so se mai ta bati. El ta sô se mai ta kuzinha, el ta sô se mai ta lava, el ta sô se mai ta linpa kaza, el ta sô se mai ta leba-l skóla, el ta sô se mai ta leba-l ospital, el ta sô se mai ta faze tudu kel-la kaba. Nton, kuzê ki ta kontise? Óra ki el krese, kel mudjer ki el ta ranja, kel mudjer ta faze papel móda se mai, el ta faze papel di pai. É verdadi ô mintira, gentis? Nhos da-m dedu pa altura li, si N sta sértu, si N sta eradu, nhos fla-m. Pamodi mininu ta absorve konhisimentu di pai i di vivénsia dentu kaza. Aba óra ki mininu U ki é prigozu, nhos obi, óra ki mininu ka atxa kel afetu dentu di kaza, el ta atxa-l na rua. Susésu ka ta kai di séu. Maior susésu di un pai é mininu forma i mininu fika indipendenti. Agora N ta faze nhos pergunta li, si Si nu fiká dentru di Kabu Verdi, nu ta fiká indipendenti ô dipendenti di nos mai ku nos pai? Un kaza, as ves, ku 10 algen maduru, adultu dentru di kaza, ninhun ka ta trabadja. Abo é pamodi ki nu sta na imigrason? Nhos responde, gentis. N sta sertu ô sta eradu? Nhos responde. Ah? Não, não, gentis. Bu ta ba un kaza na Kabu Verdi, Anos é kel-li ki nu kria. Ami na nha kaza, ami N ta trabadjaba, ma N ba trabadja na TSV. N faze uns formason, es pô-m na TSV ta trabadja. Ma nha kabésa ka bali pamodi nos sosiedadi é un sosiedadi pobri mental. Bu ta trabadja kel dinheru ki bu ta resebe, bu ta. Abo gósi li sta géra di prufesor pamodi prufesor ka sta pagadu en kondisons. Sta grevi. Gentis, é koizas verdadi. Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N krê fla nhos? Rikeza sta na nos. N sa tirmina live. Rikeza sta na nos. Agora, será ki nu sa ta diskubri kel rikeza ki nu ten? Por isso ki N sta li ta faze es live. Ami N ka sta li komu mandon, no. Ami é lánpida. N ta pô lánpida, bo bo ta djobe bu kaminhu pa bo bai. Pamodi, si bo bu sa ta durmi, N sa ta korda-u. Bu ta labanta, bu ta fla, mo, di faktu, Alex, ami N sa ta pensa kuma mi é pobri, ami N sa ta trai nha mudjer, ami N sa ta, N ka sa da nha fidju atenson, ami N sa ta rabenta dinheru na droga, na álkua, N ta sta so na paródia, nha vida ka sa omenta, dinheru na banku sta zeradu, kreditu sta subidu pamodi bu sta debe monti kreditu trabadju di bo bu ka ten pas na trabadju bu mudjer dentu di kaza nhos gera ku konpanheru ta diskuti abo pikena sta so na tilifoni ta mandau mensajen bu mudjer sta ta briga ku bo sta ta diskunfia abo bu sta ta diskunfia di bu mudjer abo ta fika abo tudu kes kuza ki N sta ta papia na video li abo ki N poi lanpida ki bu obi bu ta fla si no pa Lánpida dja sende, bu ta sabe na undi bu ta bai. Si bu kre bai kontinua pa disgrasa, bu ta kontinua. Ma si bu kre muda, bu ta muda. Purki ka sta ningen ta faze lives di kel-li. Tudu dia N ta sta li fiel ku nhos. Nhos sabe kantu algen ki ta koba-m? Ten algen ki é koba-m, ki é koba-m, ki ti ki é kansa de koba-m, es ta fla si, Alex ka sta dizisti. Nhos sabe pamodi N ka ta dizisti? Pamodi N ten konvikson. Kuzê ki é konvikson? Konvikson é un serteza, ma é más di ki serteza. Bu ta difende bu serteza ki ningen ka ta tra-u di bu serteza pamodi u ku sa ta faze é dretu. É sima si bu konvikson. Un más un é dos. É ka ten komu da otu númeru. Kel-li é un konvikson ki izisti, ki é un padron, é un prinsípiu. É ka pode muda. Agora ki bu ten padron, ô bu ten prinsípiu di un di, di modi ki bo bu sa ta vive, bu tene konsiensia di kuzê ku sa ta vive, ka son pa nhos intende un koza, kriolu ta konpiti ku life. Ten algen ki sa ta odja nha live, ki ta faze live, el ta xinti minimizadu. El ta fla, pamodi ki Alex ten txeu algen? Alex é minita pamodi el sabe txeu. Alex é inteligenti. Alex tenta mostra pamodi ningen ka sabe. Alex, abo kela bu sa ta poi problema na bu kabesa. Pamodi Alex ka sta li pa ben mostra kenha Alex é. Alex sta li ta papia pa nos tudu. Pamodi óras ki N sa ta papia, ki N sa ta lé kumentáriu, ami tanbê N sa ta instrui através di nhos. Pamodi ómi, un gaju txoma-m onti. Nhos odja, gastu txoma Nando Falex, bu sta faze grandi trabadju, ma bu ten ki ilimina alguns palavras ki bu ta tra di bu boka. Kel ora mi nunka N paraba, txeu algen dja fla, ma kantu e fla-m, N fla uau, N fala obrigadu meu. Intilijénsia é kenha ki ta prende, é ka kenha ki sabe nau. Nu ta prende ku un pexera, nu ta prende ku un baredora di rua, nu ta prende ku un karpinteru, nu ta prende ku un ku un homeless. Un homeless, algen ki ta vive na rua, bu ta prende ku el. Agora, falta-u pa bu sabe odja kuzê ku krê prende ku el. Galileu fla, Un mundu é. É un livru abertu di konhisimentu. Agora, abo si N da-u un livru, si N da-u un konputador, ki abo bu ka sabe mexe na konputador, kel konputador é di alta puténsia, bu ta ivolui ku kel konputador? Nhos responde-m. Hum? Konputador, ten algen ki si bu tra-l konputador, el ta ba pa mizéria, pamodi se vida é dentu di konputador, é se nogósiu, é se kontaktu, é se email, é tudu koza ki el ta dikiri, konta na YouTube, konta na Instagram, el ta faze ka se kantu dinheru mensalmenti só na virtual, pamodi el ten dumíniu di kel aparelhu ki é konputador i informátika. Ka ten ningen, real estate ou o ki for, es ten grandi power, pur isu ki bu sa ta obi tudu kanpani gosi ta entra na virtualidadi, pamodi gosi di N ta bende produtu, txeu mostra nhos un trabadju di meu ma N ka sa bende ningen, só pa mostra nhos. Djenti, ka sa bende ningen kes trabadju li, pamodi e ka e ka sa di venda inda, N sa so ta trabadja. Xa mostra nhos un trabadju, ok? Para nta kili é di koku i madera. Nhos para nta kili, pamodi kili é di meu. Kel é taiga rais, madera i koku. Nhos fla-m ki tal É kel kolar li, pá, bo nteni brinku grandi, brinku ta trapadja. Gente, nhos fla-m ki tal é kel trabadju li? Nhos sa ta oi dentu di kel koku, dentu di kel di kel-li é un pedra tiger eyes ki sta li, kel-li é tiger eyes, kel-li é kukuí, kel-li é koku, kel-li é koku ki sta li. Nhos fla-m ki tal é kel kolar li? Nhos fla-m, nhos klasifika. Nhos klasifika, gentis. Ma é ka sta, inda é ka tirmina. Nhos sa ta odja, inda é ka tirmina. Nhos é kel kolar li. Nhos é mo ki ta fika. Ma N tene brinku grandi, brinku ta kre ti kubri ladu asi ka. Nhos fla-m kel kolar li é modi. Nton, kuze ki ta kontise? Gosi li, ami através di internet, N ten nha mudjer ki N ta vive ku el. Nha mudjer é responsável di tudu inventu ki N ta bai. El é nha manager. Abo si bu ten un negósiu ki bu ka ten manager, modi ku ta pa frenti? Responde. Si bu ka ten konsultador, modi ku ta pa frenti? Tudu koiza. Abo Michael Jackson tinha manager, modi ki nos artistas di Cabo Verde ka ten manager? Modi ki nos promotores ka ten konselheiro? Nos promotores Anos nu sa ta briga ku odju na nogósiu di konpanheru. Ami désdi ki N sa faze jóia, N oia algen ta faze jóia, mas ka ta aguenta salamanku pamodi karu aes es sa ta foka na Alex. Es sa ta oia Alex ta faze dinheru. Gentis, fin di anu N ta ben mostra nhos kantu algen ki kunpra-m jóia, ma N ka ta faze dinheru. N ta mostra nhos sta N ta pasa 500 algen ki kunpra-m jóia. Nhos sa ta odja. Ma é mutu más. Pamodi, N ta pô-l pur parti pamodi di 2023 vendas spludi. Ma 2024 gó N kre alkansa otu merkadu. N sa ta da otu pasu na vida. Kuzê ki ta kontise? Abo bu ten ki ten stratéjia, bu ten ki ten algu. Un dia Gilito, nhos poi Gilito odja kel parti li. Nhos manda Gilito kel, kel padasinhu li. Nhos poi Gilito odja. Gilito atxa-m la na kantu kenha ki binha Gilito kantu un algen si ki binha no i asosiason di di Rhode Island faze un inventu na un na un na na ses lugar di asosiason Gilito la bai atxa-m ku produtu Gilito sa studa real estate Gilito fla-m si Alex abo bu ka ten website no abo bu ka ten Etsy no Abo bu ka ten, bu ka ten nada bu ta vende online, não. Gilito fala assim, abo sa perde dinheiro. Como é possível? Abo com, nhos, abo tem que prende com alguém. Modi que é possível? E dan se cartão, mas nunca txomal. Mas minha mulher ta entende que minha mulher é, é mercado, e ta entende, e estuda, e cursado, e tem conhecimento. Assim, e fala assim, modi que abo Bu ten tudu kel rikeza li bu ka ta bende bu produtu. Sta un monti produtu na, na online ta bendedu so ka bali, ki ka ten nun valor. Jenti sa fai monti dinheru abo ku un trabadju di kila. Abo bu tene empresa muntadu, ago faltau modi ki bu ta distribui bu produtu. Kel koisa fikan na kabesa. Eli, kel koisa fikan na kabesa. Ah, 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 Neves da Silva, nu skese kela. Mensajen li nu sta ta papia di monti koisa, ok? Nton, kuze ki ta kontise? Gosi li, N ten Instagram, N ten Etsy. N ten website, ma N ten fitxadu ma website ka sa ta da mutu dinheru pamodi é un enpreza, un kuza pikinoti. I N ta, N ta bende através di PayPal, N ta bende através di Zelle, N ta bende através di WhatsApp, N ta bende através di Facebook. N ta, sima nha sa ta odja-m li, N sa ta tenta ivolui sen pensa na susésu. Pamodi susésu é ka statu. Kabuverdianu, pur isu ki artistas di Kabu Verdi ta bai, ta ba baxu. Es ta subi, es ta baxu. Pamodi es ka ta sabe ki é pa es kontinua. Nhos obi, Akodizé sa ta kontinua un bes. Pamodi Akodizé tene monti dinheru na banku. Akodizé ka ta bibi, ka ta fuma, ka ta droga. Akodizé ka ta sta na paródia atoa. Nton, Akodizé é un artista izénplu di Kabu Verdi. Kel-li é un kuza klaru. Pamodi Akodizé nunka bibi, nunka fuma, nunka droga, nunka sta na lokura. Nton, ael el sta konsentradu. Nton, é sin tanbe. Agora ki nu ta odja, agora ku ta odja nha live, ka bu ben briga ku mi nau. Abo si bu sa ta ben briga ku mi é pamodi bu tene purturbason. Abo si bu sa ta ben xinta na nha live, di poi lanpida na kabesa, di kada kuza ki N sa ta papia, abo bu sa ta spera pa bu risponde-m, pa bu ataka-m, siginifika ki bu sa ta ser un grandi pateta, un grandi ignoranti, bu sa ta ben xinta pa bu perde bu tenpu, ki bu ka sa ganha nada. Fitxa tilivi. Djentis, N sa sertu o N sa eradu? Nhos risponde-m. N sa sertu o N sa eradu? Nhos risponde-m. Abo si bu sa ta ben xinta pa bu ben odja live di kel-li, pa bu ben ataka-m, abo dja bu ka sa ta, bu ka sa ta tra nada pa bu prende. Abo dja bu sa ta ben tenta distrui-m. Bu sa ta ben entra na nha live pa bu tenta ataka-m. Abo objetivu li é ka ataka. I ora ki txeu algen ta fla-m si, Nhos ka da dedu pa altura, kel-la mostra nhos frakeza. Ok, ma dexa pa la, dja N kumesa la. Nhos da atrazadu. Kel-la sta atrazadu, txa N dexa-l pa la. Nton, kuzê ki ta kontise? Un pai ki ten mudjer na kaza ku se fidju, si bu ta pensa na filisidadi, bu ka pode trai bu mudjer ku bu fidju. Un manager ki ten se, se, ki ten se, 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 se algen ki ta trabadja kel, ki é un múziku ou artista ou ki for, kel manager debe sta fokadu na negósiu. É ka debe sta na Facebook ta briga ku algen. Si abo é promotor, ken é promotor? Nu ten ki difini es koiza li. Promotor sa ta fika más inpurtanti di ki artista. Na ki mundu? Nhos responde-m. Kabuverdianus sta nun, nun konfuzon. Promotor sta moda pulítiku, ditadores. Promotor sa ta atxa ki es ki ta manda na merkadu. Kriolu é pa ba studa, kriolu é besta propi. Promotor ki bo ka studa promoson, abo ka ten nun formason na área, abo bu ka ten nada, abo ta buska un artista la Cabo Verde, pamodi bu tene dinheru, bu ta traze, bu ta atxa ki bo é super inteligenti. Bu ta, bu ta, bu ta paga algen pa skreve o dokumentu, pa konsigi, ma bo ka ta konsigi skreve un dokumentu pa vistu, bo bu ka ta konsigi ten nen un skritura na ingles, nen nada kuretu pa bu manda pa embaixada, pa embaixada, ma bu ka konxe sistema. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo bu ka ten ninhun konhisimentu, bu ka ten un empresa muntadu, ninhun empresas muntadu ku difikuldadi. E, e, empresa, na Merka, tudu algen ta kria empresa. Ami N ten empresa. Tudu algen ta kria enpreza na Merka. Si bi diáspora un enpreza, tudu algen na Merka ta kria enpreza. Basta bu tene tudu kes papelada fetu, bu ta ba na sideral, ka bu ta manda prusesu, bu ta entra na koizas di guvernu, bu ta poi di stadu, di stadu di na undi ki bu ta sta, bu ta aprovadu. Na Merka es kre pa ten enpreza konstantimenti, pamodi es ta trau tax, es ta ganha ku bo. É ka nada di otu mundu. Bu pode ten kabeleireira, bu ten enpreza, bu pode ten salon, bu ten bu pode ten barberia, bu ten enpreza, bu pode ten un lojinha, bu ten enpreza, bu pode ten u ki for, bendi ropa, ou bendi sapatu, ou bendi tudu na stranjeru, bu ta ten enpreza. É ka nada di otu mundu. Só ki kabuverdianus sa ta pensa ki, ker dizer, abo bu ta faze 20 mil dóla, bu ta atxa ki bu faze, abo nton kes, kes merkanus ki ta faze milhons, anhos é ka nada. Nhos ten ki para. E promotor ten ki intende. Promotor, abo é tras di públiku. Nhos ten ki intende kel-li. Promotor ka pode sa promove nhos kabésa. Pamodi algen ka ta ba show pa bo pamodi promotor. Nu tene prublémas gravizísimu na nos komunidadi. É tudu kabésa, é tudu kabésa baxu. Ago, pamodi N ten nómi, mi é promotor, N sta traze un artista, tudu algen ta bai pamodi pamodi mi. Ka ta bai pamodi artista, ta bai pamodi mi. Kaba e ta pensa na artista. É ka si nau. Ami óras ki N ta ba show di Merka, ki N ta ba odja, pur izénplu, Pink Floyd ba toka la na Connecticut, ami N ka sabe nen ken ki é promotor, ken ki traze-l ô ken ki ka traze-l, ka ta sta nen skritu, ta sta la Pink Floyd The Wall e, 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 e Roger Waters ki sa ta ba, e Roger Waters ki sa ta baba da kel show, no, Davi, e Roger Waters, ka David Gilmour, no, e ki sa ta baba fazeba kel The Wall. Anos, nos promotores, ta traze artista, es ki ta ben faze publisidadi, es ki ta ben papia, es pamodi bo é amigu, é pur isu ki sta kes pé di galisa la. Pamodi kuzê ki ta kontise? Promotor, un algen di un di promotor ku kel otu promotor, kuzê ki es ta faze? Es ta briga ku konpanheru. Pamodi es ki sa ta faze kartás, es ki sa ta bende bilheti, es sa ta distribui bilheti na tudu lugar, es sa ta anda pa li pa la, es sa faze live, es sa ta fla djentis undi ki bilheti sta, isu tal tal. Abo, kel otu algen ki ten se inventa tanbe ta faze omesmu, el ta fika na prubléma. Alvês na un lugar bu ta bai bu ta atxa 4 show, 2 show na mesmu sidadi, 3 show na mesmu sidadi, pamodi un promotor ki kre penaliza kel otu promotor. Tranka Fulha traze e Tranka Fulha me, Bife traze Tranka Fulha e e Minina, la ta da briu pa ten otu festa dentru di kel mesmu sidadi pamodi ten ki ba aranjadu pa pode roba kel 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 públiku pa pode ba kel otu festa. Dja festa ta pode si kre di grasa so pa algen pode bai la o kriadu koza. Ker dizer, nu tene un prublema gravi ki é pobreza dentru di nos komunidadi. Abo bu susesu ka pode ser un susesu di otu algen. Abo Cristiano Ronaldo é susesu pamodi é ka é el ka ba destrui susesu di ningen. El é so djuga bola, el ta djuga bola, el ta marka gol, timi ta ta ganha, ta ta ganha midjor markador. El é ka el é ka straga ningen, el é ka koba ningen, el ka insulta ningen, el ka briga ku ningen, el ka fai pidi-galisa ku ningen. É nos kabuverdianu, nos promotores é pro maioria. Gentis, ken ki ta leba mal, pode leba mal. Ma monti algen ka sta priparadu pa ser promotor. Pamodi promotor ka pode sa ta preokupa ku negósiu di kel otu algen. Konkurénsia di merkadu é un kuza. N obi Yuka ta papia kel kuza li. Ami N pode ten, ami N ta faze jóia. Abo ta faze jóia, mi N ka sta konkore ku bo. Ami N ta djobe merkadu. Ami é merkadu ki N ta trabadja kel. Ami N ka ta trabadja ku bo ki ta faze jóia. Nton, na nha merkadu, N ta fla si, ah, el ta poi produtu di kel-li, kel-li, kel-li. Nton, ami N ta poi nha produtu, N ta sabe ki produtu ki merkadu ta bai, kantu é presu. Ami N ka ten ki ba djobe kantu sa ganha, kantu sa ta faze, na undi bu sa ta bai, kel-li. Kabuverdianu é miskinha, pamodi kabuverdianu ta ta da konpanheru na txon. Pamodi kabuverdianu ka ta konsigi susésu, el ka ta txeu txiga susésu. Soraya Ramos ba kanta na Kabu Verdi. Houve un kampanha à volta di kela pa kebra Soraya Ramos. Nhos ta atxa ki é toa? Houve un kampanha geral. E Soraya Alves, sima é un artista ki ta intxi palku, é primeru show di Soraya, acho eu, ki kau ta leba ta leba ta leba 6 mil algen, fladu ka txiga nen mil algen la. É pamodi? É pamodi houve un kampanha. Ala kel mos Dinísio, kel angolanu ta ben gosta di aparse Djodje ku kel otu dentu di praia. Pamodi ki Djodje ku Nhos odja un situason. Kabuverdianu é mau. Nhos obi. Abo Djodje sa ta ba kanta el ku Freitas, kel mos Freitas, mos Freitas, N skese nomi, Freitas, nhos sabe kenha. En vez de ba de es ba da show la São Vicente, kel otu da na Ilha de Santiago, komu é li ki ten dinheru, ke sin? Tudu dos ten dinheru, Santiagu ku São Vicente. No, es ta pô-l tudu dos dentu di praia. Pamodi un ka ba da la Tarrafal, kel otu da na praia. Es ta pô-l tudu dos no mesmu dia 23 dentu di praia. Agora praia ka ten 200 mil algen. Praia sta xeiu di violensia, praia sta tudu son kabesa baxu. Agora ta poi dos show, ker dizer, abo la bu sa ta ba straga merkadu pamodi bu sa ta poi dos show nun lugar ki ka ten kondisons di públiku, públiku ta fika konfuzu. Abo nos promotor ta konfundi públiku, nos promotor ta trapadja públiku. Pamodi abo dje kuzê ki ta kontise? Kuzê ki Dionísio ta fazeba? Es é ton, es é, é, é algen sen lus, es, é, é un merkadu deskontroladu. Se é un merkadu kontroladu, kes dos manager, kel dos enpreza ta fla sin, ya, un ta da na São Vicente 23, 23 kel otu ta da, ta, kel otu ta da 23 na praia, dipôs es ta switch, es ta troka, 24, kel otu ta da na, no mesmu lugar ki kel otu da, é un dinheru, nha, nhos ka sabe, kabuverdianu ka sabe tra proveitu di merkadu, kabuverdianu gosta di trapadja konpanheru. Nton, susésu é ka insusésu di algen. Bu insusésu é ka algen ki kria-u bu insusésu. É bo ki kria bu insusésu. Si bu faze monti di dinheru, bu ta rabenta dinheru, é bu insusésu. Abo é besta. Rapaz ta rabenta dinheru a toa pamodi show kóre ben. É ka si nau. Kuantu más, ami ten un koza ki N ta fla, Ari, Ari Lopes. N ten un respeitu pa Ari Lopes pamodi Ari, Ari é un gaju konsentradu. E ten se kódigu di kumida, dja el abri zero óra, e ten ses, ses business, ka? Un gaju senpri idukadu, bu ta txiga na Ari, bu ta papia ku Ari, e ta sta tudu trankuilu, bu ka ta obi Ari na disparati. Ate kel koza di konfuzon ku mutxi, ma bu odja-l papia kalmu. Kuzê ki nu sta ta odja? Nu ten ki ilimina es ignoransia ki sta dentu di nos merkadu. Ningen é ka donu di merkadu di di kriolu na ninhun lugar. Abo ka nada. Ora ki bu bedja, bu ta móre na mizéria. Bu ta fika riba di mizéria pamodi u ki bu kultiva na prezenti e ta da frutu na pasadu. Si abo é fidja da puta, diskulpa spreson, si abo é un gaju sakana, un gaju ki é ka onestu, bu frutu é mau frutu, sertu? Akredita kuzê ki N sta ta fla nhos, gentis. Tudu kuza ki bu planta gósi li, e ten un frutu na futuru, sertu. E ten diretu e indiretu. Diretu ta signifika dentu di kaza ku bu mudjer, ku bu fidju, ku bu família. Agu indiretu é kel ki sta fora. Ninhun banku ka ta da-u kréditu pamodi bu abo é ka un algen kredível, nun algen ka ta inprista-u dinheru pamodi abo é ka un algen ki ten palavra, ningen ka ta konvida-u pa bu ba faze parti di se xou pamodi abo é un algen prublemátiku, bu ten prubléma, abo ningen ka ta krê sta djuntu ku bo purki bu ka ta transmiti konfiansa pamodi tudu, pur isu ki N sta fla nhos li, tudu kuza sta na karáteris di difeitu di ómi. Si bu ta roba, bu ka ta fla ma bo é sériu. Ya, bu ta fla ma bo é sériu, ma óra ki bo bu postura, abo bu ta roba. Si bu ta debe algen, bu ta fla mi N ka ta debe algen, ma óra ki N ba djobe, bu ta debe algen. É kel-la ki é bo, é ka kel ki bu papia. Nton, nes kuzas na Facebook ki sa ta kontise, kel ki nhos sa ta oia na Facebook é ka verdadi. Akredita ki sa N sta fla nhos. Sta pior. Kabuverdianu sta na krizi mental, spiritual, emosional. I kenha ki ta sigi live sta tanbe manipuladu pa kel pa kel meiu la, purki bo ka pode xinta frenti di un live ku ka ta prende nada. Bu ta entra kabesa vaziu, bu ta sai xeiu di lixu. E ka ta instruiu na bu família, e ka ta instruiu na bu fidju, e ka ta instruiu na idukason, e ka ta instruiu na formason, e ka ta instruiu na onestidadi, e ka ta instruiu na verdadi, e ka ta instruiu na amor, e ka ta instruiu na nada. Bu ka pode xinta frenti di un live, mo bu sta na parlamentu, ten pulítikus ta diskuti. Oji N kumesa odja, N fla, na, nhos é dodu, nhos, ami es ka ta trapadja-m kabesa. Pamodi nada sta sertu, tudu é eradu. PICV ta fla tudu sta eradu. MPD ta fla tudu sta dretu. Ago ami sa ta ba fika na ses meiu? Mi é stúpidu. Mi ka sa ta ba odja dos partidu ta briga, un ta fla sta sertu, kel otu ta fla sta eradu, ka ten ka ten entendimentu. É kel-la ki sta kontise ku nos komunidadi. El, uh, e, el, oia o mentalidadi. Nhos oia o mentalidadi. Xa N da mos li un aula li sin li. pa el intende. Xa N da mos di un ola, xa N poi otu kuza pa el pode odja. Nunde ki N tene? Xa N poi otu kuza pa el pode odja. Djenti, xa N da mos la un ola. Pa N da-l djenti, pa N entra na el, pa N pô-l lánpida na kabésa. Para di, pamodi brinku sta mutu tamanhu i, i, i. Djentis, xa N poi brinku asi pa el pode odja. Xa N poi anel tanbe asi pa el pode odja nha pulsera. Djentis, Djentis, pa N tra mos la, pa N poi mos la, pa N tra-l di skuridon, pa N tra i Júniu dos Santos di skuridon. Djentis, nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N tra-l, pa N, pa N da-l, pa N pô-l lánpida na kabésa. N ta pô-l lánpida na kabésa. Nhos da dedu pa altura, djentis, N ta spera nhos. Alen ki es sa ta blokia Facebook, es ka sa ta xa dedu subi. Es, es ka sa dexa kumentáriu tudu parse, es sa ta troka di númeru di vídiu, di tudu kuza. Gente, nhos da dedu pa altura. N kre oia nhos tudu li pa N da Ju, i Júniu dos Anjos un, un, un konhisimentu. Júniu dos Anjos. Ok, gente? Gente, dja es sa ta da ma, es sa ta poi kuza ta ben atrazadu. Facebook sa, es sa ta manipula. Ok, Júniu? Júniu dos Santos, kuzê ki konhisimentu ten a ver ku brinku i kolar. Abo bu sa ta foka na matéria, bu ka sa ta foka na transcendental. Abo kel-li, kel ki bu sa ta oia li é metafízika. Kel-li é fízika. Bu sa ta oia? Kel-li é fízika. Kel-li é ka transcendental. Kel-li, kel-li ka ten nada, N poi brinkinhu ô brinkon ô u ki for, é ka ta muda-m nha pensar. É ka ta faze-m más intilijenti ô ménus intilijenti, más verdaderu ô más mentirozu. É sô un konseitu ki abo bu ta, pur izénplu, na bu Facebook bu tene bu di fatu, bu ta odja txeu algen, nhos odja un kuze, bu ta txeu kriolu ta faze se profile, el ta poi ael di fatu. Bu ta pergunta-l, kantu bês bu ta bisti fatu pa semana? Zero. El ta bisti di fatu, alvês dos bês pa anu, a três bês pa anu. El go, se profile é di fatu. Polítiku, un, un milionáriu, un, nem, nem tudu milionáriu, pamodi tudu milionáriu nem ten bisti fatu. El ta xinti inportanti pamodi el tene fatu, pamodi el tene gravata, el tene kel-li. Agora, ku ku xinta pa papia kel é un besta ki sta la. El ka ta mexe na konputador, el ka sabe papia, el ka sabe skrebe, é un ignorante. Bu ta odja-l go na na se profile go bistidu go di fatu, pamodi el ta atxa ma Gente, te, ki olha pa ba estudar. Agora, a mim tem txeu alguém na minha pequena, não tem uma festa para não ir dentro desse, dentro desse diazinho. Agora festa, agora se convida agora para ir gosto de fato. Eu falei, ninguém pode ir de fato. Não sei num dilema ali, assim, agora, como minha mulher, meus olhos, ó Júlio e Júnior dos Santos, ouve, deixa eu dar uma aula. Como minha mulher, aí ele é, é minha parte. Nunca te bisti fato para nada do mundo. Mas mi também tem que respeitar minha mulher. Se não quer aquela festa, minha mulher foi estar comprando fato. A mim nunca tem fato. Nunca bisti fato. A mim nunca te bisti fato. Bisti fato que bisti fato, que se te muda, Alex, que se fazer nada demais. A mim o que se importa, hoje, aquele colar ali, mim que faz. Oi, Júlio. Deixa eu explicar uma coisa. Aquele colar ali, N ba Fransa na formason, N ba kunpra skalot, N kuzinha, N kume, N leba-l pa sala, N faze kolar ku i egg corn, bu sa ta odja li, kel-li é simenti di egg corn ki sta li si. N faze-l. Kel-li é un sabedoria. Agora ki bu ta oian ku tudu kes koizas li, é arti ki N ta tene na mi, pamodi ami é un artista. Ami N ka bo. Si abo bu poi, é ridíkulu na bo. Si ami N bisti ma bu ta bisti, é ridíkulu na mi. Pamodi nos ka ten nada a ver ku u ku ta bisti di ki u ki N ta bisti. Si abo bu ta bisti di fatu, abo é puteru, abo é kaloteru, abo é mintirozu, abo é ladron, mo pulítikus na parlamentu, bu ta sta di fatu. Bu ka ta, bu ka ta sta di fatu. Abo ten pulítika di fatu, ta faze. Maior mintirozus do mundu é kes ki sta dentru di parlamentu la. Maiores ladron ki ta roba ka sei kantu milhons é kes ki sta dentru di parlamentu la. Bu es ba kadia. Agora, você tem pa mundini brinco. Brinco ka ta faze diferença. Recebe mensagem. Nha mensagem é espiritual. É pa bu pode poi lâmpida entrau na bu cabeça. Skese kel-li, pamodi kel-li nu inxinadu. Mora na kantu ami era rapazinhu, nha mai ka ta kre pa N fra orédja. Bai ti ki kel dia N dizatina, N fla, ka ten ningen ki ta torna tapa-m orédja. Pamodi, i N staba ku nha 18 anu, ami é maior di idadi, N ta fra nha orédja. Mi N ka ten ki satisfaze ningen, N ten ki satisfaze nha pesoa. E nos kabuverdianu, nu ka inxinadu ten liberdadi. Nha fidju ten kabelu bunitu, nha fidju ten kabelu pretu, kabelu grosu. I se i se mai ka gosta di kria kabelu, sempre ta kortal kabelu, ta kria kabelu, poi tinha uma kabelu na mininu. N fla nha fidju si, ok, pronto. Pa bu kria kabelu, bu ten ki trata kabelu. Ami N gosta di se kabelu. N fla, kria bu kabelu, mininu, é bunitu, é un planta. Ki pai ki sa ta ba faze fidju na 15, 16 anu pa kria kabelu? É poku pai, é menti é ma ten pai ki ten ki korta mininu kabelu. Pamodi é si ki nu inxinadu. Kuzê ki N sa ta fla-u? Vídeos, lives ki N sa ta faze é lives edukativu, é ka live di violénsia. Si bu krê ten susésu, si bu krê ser filís na bu vida, bu, nu ten ki korta tudu kes mal ki pode influensiandu a insusésu. Primeru di tudu, rabenta dinheru. Terseru di tudu, bu ka meste ten 20 par di sapatu, bu ka meste ten 10 par di, di fatu, sabendu ka bu ta bisti fatu dos bês pa anu. Bu ka meste ten 3 karu, 4 karu, sabendu ki na bu kaza nhos é 2, nhos ten karu extra karu, ki ka meste. Bu ka meste kunpra uma tilivizon di ka sei kantu kontu, sabendu ki un tilivizon normal pode da. É popansa, é investimentu. Bu ka pode faze kaza na Kabu Verdi di 20 mil dóla. 20 mil dóla na Kabu Verdi, 20 mil kontu na Kabu Verdi, ki ta da-u 200 mil dóla, pa bo na stranjeru bu ta vive na kaza di renda. Bu sa ta odja? Bu ka pode tene uma Mercedes na Kabu Verdi pa bu sa ta konduzi un Toyota Corolla li na li na Merka. Bu ka pode poi un Jeep na Kabu Verdi pa na stranjeru pa bu ta sta na un, na un Vitara. Nton, abo é kel-li ki sen ki sta. Bo ka pode sa ta ba féria na Kabu Verdi pa bu fidju ka ten dinheru di entra universidadi. Pa bu ba 10 bes, pa bu gasta 4 mil kontu na, ke, na kada, abo na kada viajen ki un kabuverdianu ta pasa no, i 1 di maiu, ke algen di Fogu é dodu. Ami é di Fogu tanbe, nha jenti é di Fogu, Pina Araújo, ami é di Fogu. N sa ta fla sin pa so pa ten un sentidu. Algen di Fogu é dodu. Bo ka pode ba Fogu pa bu arrebenta 2 mil dóla, 2 mil kontu. 2 mil kontu ta da-u kantu? 2 mil kontu ta da-u kantu dinheru? 2 mil kontu e ta da-u Não, 2 mil kontu não, 2 mil kontu é dimás. Abo ka pode ba ba Cabo, ba Merka, ba ba pasa 1 di Maio pa bu gasta 5 mil dóla, ki é 500 kontu, na 45 dia. Abo é keli ki sa ta papiadu. Abo kabuverdianu ta da show ku pobreza di sel, ku se miséria. Pô, bu ten un karu na Kabu Verdi é inpurtanti, é un imigranti. Ami é un imigranti. Abo bu sta na Kabu Verdi, abo é imigranti, nu a pasa fé. Abo bu ten un karu, ami N ka ten karu, abo é midjór di ki mi? Abo é un imigrante, ami N sta na Merka, abo bu sta na Merka. Nu a pasa fé, abo bu ten un terseru andar, ami N ka ten terseru andar, abo é midjór di ki mi. Ka ten midjór, ka ten konpitison. Bu ten kaza la, ami N ten kaza na Merka, N ten dinheru na banku, abo ka se kantu dinheru N ten, mó ki nha vida sta, mó ki nha fidju, mó ki nha mudjer, mó ki filisidadi. Abo é un imigrante, N ta ba ku nha família, bo ta bai sen bu família, bu ten uma terseru andar ku monti pikena ta pasa sabi, bo ta sta na top. Bu sta midjór di ki mi ku nha mudjer ku nha fidju djuntu ku mi? É inposível. Nton, kel-li ki N sta ta pâpia ku nhos, nos merkadu, nos susésu ka sta na makakisa, nos susésu ka sta na malandrisi, nos susésu ka sta na manipulason. Tudu ómi ki ta deta ku mudjer fóra di kaza é un ómi mentirozu, é un ómi ki ki ka ten konfiansa na se pesoa, é un ómi kovardi. Un ómi ki ta deta ku tudu mudjer é un ómi póbri. El ten dinheru, má déntu di el, el é póbri. El ten dinheru, el ta bebe, el ta paga, el ta kel-li. Abo é póbri, abo é doidu, abo é loku. Pamodi, envês di bu invisti na idukason di bu fidju pa ba universidadi, pa bu mudjer sta djuntu ku bo na ristoranti, na un lugar, pa bu, pa, pa un mudjer ta prisiza di un ómi ki ta leva-l pa brilha. Homem, homem ta brilha é ku se mudjer, é ka ku não presta, ku prostitutas, não. Cabo Verdeano, nho, assim que não ensinado. A mim ta brilha, hora que minha mulher sai junto comigo. Tudo homem ta respetar e tudo mulher ta respetar. Pamodi ta sabe que tem uma mulher junto comigo. Lá ta senti homem. Mas se ma Cabo Verde, mi só, sem mulher, por exemplo, é que problema que se põe na cabeça. Mi ku dinheiro na bolso. Minina sta tudu ta bende ses korpu. Bu kre ô bu ka kre sta buskau dentu di kaza. É na tilifoni, é pidiu dinheru, é keli kela. Ma si bu ten bu mudjer, bu sta konsentradu. É ka ta txiga na bo propi, é ka ta brinka ku bo pamodi bu tene un pilar djuntu ku bo. Ora ki nu ranja mudjer, ora ki nu ranja família, nu ka ranja família pa nu distrui família. É li ki sta prubléma. Nton, kes promotores, promotores di Kabu Verdi ki sta na Mérka, N sta fla kes di Mérka prinsipalmenti, nhos para ku lokura, pamodi N ka sta ta odja futuru dretu. N ka sta ta odja, gentis. N sta priokupadu tanbe ku múzikus li na Mérka. N ka sta ta odja futuru dretu. Nhos ka ta ten susésu na vida. Nhos akredita kuzê ki N fla nhos. Nhos ta uzadu, nhos ta uzadu, nhos ta uzadu, nhos ta uzadu. Óras ki ten un show ki ben un artista, nhos ta konvidadu pa nhos ba kanta djuntu ku kel artista. Dipôs disu, nhos ta torna ba faze kel-li. Dia ku ka mestedu, ningen ka ta txoma-u. Nhos toma es atenson li. I promotores dentru di Merka, por enkuantu bu sa ta poi bu kabesa frenti di artista, un dia bu ta kema duru, pamodi abo, abo é ka artista, promotor é ka artista. Promotor é kel ki ta faze, ta fladu paperwork. Paperwork ta signifika traba, mo trabadju di kaza, é kel ki ta ta xinta pa ta trata di dukumentus, di papeladas, di asinatura, di kantu ta pagadu, di abo ka promo, abo é ka artista. Ago mo ki promotor ta subi palku ta sta djuntu ku artista? Kel-li ka pode ser. Gentis, nhos obi li, é un koza ki ki é. preokupanti, é un iguísmu gravi. Ami si N traze un artista, N ka ten ki sta na palku djuntu ku artista. N ta da prioridadi a un algen, un otu algen, a non ser si bo é un aprezentador, si a non ser si bo ki sa ta aprezenta kel artista. Abo dja para alén di bo é promotor, bu ta bu ta faze papel di aprezentador. Nau, ami kel ami propi kel N ka ta N ka ta konkorda. Si ami é promotor, N traze un artista, é ka mi ki ta faze lansamentu del na palku, pa N ba mostra kuma mi ki traze-l. Ka é ka si nau, pur isu ki ka ta pa frenti. N ta djobe un algen, noia ou ki for, N ka kre algen ki ta faze kuza. N ta fla si, N ta pagau xis pa faze-m kes aprezentason la. Nhos oia mega show. Nhos oia mega show. Nhos ba oia mega show. Nhos oia un trabadju, un trabadju di Nhos odja kel tabanka djas ki ben. Nhos ba odja. Nton, jenti, nhos odja li. Nu ten ki uza kabesa. Nhos odja tanbe i nhos odja kes artistas, art, e, e, promotores ki sta djuntu ku artista na pa. Kel é ki mundu ki nu sta na el, jenti. Nhos odja, abo bu ta traze artista, abo ta subi palku djuntu ku artista na palku. Algen ka paga pa ba oiau na palku. Algen paga pa kel bilheti di artista i kabó. Abo, é pur isu ki promotor sa ta forma un tras otu, mas sa ta preokupa txeu na bazofaria, so show off. I ta bebe txeu, promotor sa ta bebe txeu, txeu ta droga. Txeu sa ta bebe, txeu sa ta droga, sa da pa dodu. Dinheru, dinheru, ora ku tra dinheru, e ka ta ben. Ten un nha amigu ki ta, ki sta na onda propi. El fla-m si, Alex, Un rapaz ta rabenta dinheru bu rezas Abo di kada show ki ben ki es fazi dinheru Kel algen di dentu di dentu ka El fla mo rapaz ta xinta ta rabenta dinheru el ta fika boka abertu El ta fla komu é admisível Abo na Merka ta mora na bu sidadi Show é na bu sidadi Bu ta termina show Abo é promotor, dja bu faze monti di dinheru, envês bu a kaza, bu a deta ku bu mudjer i bu fidju, pa bu pô guarda pa manhan sedu bu a poi dinheru na banku, nau bu ta entra otel ku raparigas, ku mininas i tudu más. Kel-li é kuza ki es ta fla-m. I otu ta poi kokaína, ta poi kokaína, garafas di bibida, kel pílula, karega mudjeris, djuntu ku artista, ba retu otel. Djenti, abo sin, bu ka ta ten susésu. Ami N ka sta li ta Pa mi más dodu di ki nhos. Anho nada nhos ka sabe di dodis. Ami dinheru ki rabenta na nha vida foi dinheru ki, ki kredu, ki N ka ta sei nen, N ka ta konsigi kalkula. Nha vida muda, ka sin? Nton N ka kre odja es situason li ta kontinua pamodi é tristi. Nhos odja, Jorge Neto ba móre na pobreza, Bana móre na pobreza. Kes é so algen ki faze monti di dinheru. Não é nos artistas, maioria ta móre na pobreza. Nhu sa ta lenbra? Gósi li, bu ta odja kel mos ki fla-m onti. El fla-m, gaju dja móre, go ta ben pidi dinheru pa oisi ta ntera-l. Abo go pega un monti di dinheru na mon bu rabenta. Ah, família, djentis, é tristi. Abo un promotor, un promotor óra ku traze artista, bu faze bu 20 mil dólar, 15 mil dólar, guarda 10 mil. na un banku ku ka pode toka na el, kel otu 5 mil bu ta jera-l, pur isu ta krese más otu dinheru, pamodi la sta bu garantia di bu família, di bu, di bu enpreza, di kuza. Abo ka pode faze. Nhos oia seba, xa-m bai na seba, xa-m bai na seba, ok, xa-m bai na seba. N ka sta bai na sentidu di mal. Seba faze vídiu, ben poi se irma, se dos irma, Kai poi se mai, ki kontribui tanbe, ta difende pamodi e da un se irma dinheru pa guarda, irma roba-l. E ba da kel otu, kel otu roba-l. Dispos se mai sabia, ka fla-l. Nton, e ba lua, e faze live, kai poi fotu di se dos irma na Facebook pa mundu odja. Kuzê ki kuzê ki dimonstra la sina? Kel-li pa Seba, Seba é ka di mal nau. N ka sta papia di mal di bo nau. Seba, si bu sta faze dinheru, bu ten ki ten konta na banka. Bo ka pode da nun irma. Agora nhos, gente, nhos fla si N sta sertu ou N sta eradu. N kre obi nhos di si. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura pa Seba pode ntende. Abo, Abo é promotor. Bu ka ten nisisidadi di bu tene 10 mil, 9 mil, 8 mil, ô 15 mil, ô 20 mil dóla ku bo na kasa. Gentis, asertu ou eradu, gentis, nu ten, nu ten ki ser pa nu ajuda nos komunidadi. Se ba, kada banku dinheru pa guarda, ba da se irma pa guarda dinheru. Agó, géra el ku se irma. Dja poi mal el ku se irma. Dja traze pa Facebook. Dja koba se irma. Dja xatia ku se mai. E ten razon pamodi es ka debe roba-l, ma seba, abo prubléma é bo ki ranja. Pamodi bu ka sa ta vive na un mundu di Merka. Abo ka ten nun merkanu ki ta faze un monti di dinheru ki ta da se irma pa guarda. Abo ti 50 cents kes rapaz es tene monti dinheru, mas ka ta da algen pa guarda. Tanbe, es ten monti dinheru na banku. Kel ki bu ta skrebe na kaza é kel tudu ki es ten. Es tene milhons, es pode rinka ku un xis milhon so pa es faze filmi, pa pode odjadu ma es ten dinheru, pa es faze commercial, you know? Ago bo sa ta ben traze go bu irma, bu mai, bu irma, dos bu irma, pamo robau, robau kantu? 8 mil, o 7 mil, o 5 mil, o 6 mil, o 10 mil, o ki for ki bu tene. Kel é un loucura. Bu ka pode entra na kel jogu la. Bu ta faze txeu dinheru. Ami N sta preokupadu ku bo. N sta preokupadu ku bo pamodi N sta ta odja situason ta bai, bu pode un, un gaju ku más di ka sei kantu mil dólar dentru di karu xintadu ta faze live. Abo algen pode mata-u. Un trafikanti, un karkera algen pode ben mata-u dentru di karu toma-u dinheru. Pamodi é dinheru ki ta poi algen mata algen. É dinheru ki ta poi trafikanti bende droga. Abo algen ki ta mata algen é pamodi dinheru. Ningen ka ta mata algen pamodi di briu. A não ser se nhos ten otu prubléma. Mas se sabe ku ten, nhos ten prubléma, bu tene dinheru, el ta matau, ka el ta toma dinheru. Nton nhos para ku kel-li, nhos ka pode sa ta anda ku kuantidadi di dinheru, parka di dinheru, pamodi nos merkadu é pobri. Bu ka pode rabenta dinheru atoa, pamodi te ten dia ta txobe, te ten dia ka ta txobe. Gentis, N ta para pa li. I susésu ka ta kai di séu, i susésu é ka brinkadera. Tudu algen ki brinka ku susésu, ki spera ma ta kai di séu, sénpri e ta móre na mizéria. Pamodi susésu é trabadju, é kultivu, é onestidadi, é kontrolu, é maneja, maneja bus bus kuza, kuida. Susésu é ku kuidadu, susésu sen kuidadu ka izisti. I tanbe susésu ku ben di dróga, ken ki sa ben di dróga, akredita ma bu ka ta ten susésu. N ka sabe kenha, mi N ka sta ta fla ningen, N sta ta fla un kuza klara. Ken ki sta bende droga, akredita ma bu ka ta ten susésu. Kel dia sertu ta txiga algu na bo. I tanben, ómi ki sta ta, sta ta ten un mudjer, dos mudjer, akredita ma bu ka ta ten susésu. Ómi ki sta ta viaja pa Kabu Verdi el so, sen se mudjer, sen se família, bu ka ta ten susésu. Akredita ki N sta fla nhos. Djenti, N sta ta fala kuza muitu profundu. I pulítikus, algen ki sta ta entra na pulítika, Pamodi bu sta ten susésu, bu sta poi tormentu na bu kabésa. Bu ka ta durmi en pas, bu ta bira mintirozu, bu ta bira sen karáter, bu ta fika vaidozu, bu ta fika orgulhozu, bu ta fika maldozu, bu ta fika sen péna di algen, bu ta fika diskontroladu, bu ta fika waia-waia. Móda nu sta ta oja nhos na parlamentu, dos partidu ka ta ntende kunpanheru. Un ta fla sta mariadu, kel otu ta fla sta dretu. Nton, kel-la é insusésu. Dos ignorantis ta briga na na parlamentu pamodi ka ten konprenson, ka ten entendimentu. Ka ten... Nton é kela ki ta kontise. Kaza di kabuverdianu sa ta distrui dia a dia. I más divórsiu, bu ka sa ta oja jovens ta kaza, bu ka sa ta oja jovens ta ba mora djuntu, nhos ka sa ta oja fidjus di kabuverdianu, monti fidjus ta para na kadia, montis fidju ta para na droga, na álkol, txeu sa ta matadu. Es sa ta kultiva dentu nos kumida. I gosi kes Facebook li, txeu pais sa ta ben bende ses korpu i mai sa ta bende korpu na Facebook. Txeu sa konta mintira na Facebook. Ta vive di mintira. Di pidi pa li, di pidi pa la, kel-la é ka kuretu. Pamodi ora ki bu bedja, é kel ki bu kultiva, ki bu simia, ki bu kultiva, é kel ki bu ta panha. Si bu kultiva disgrasa, é disgrasa bu ta panha. Ok, N ta para pa li, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Thank you. Nhos konpartilha es live li o másimu pusível. Es entra, es blokia live, live staba na, sta ba entra 100 algen na live, sta 100 i tal algen na live, es reduzi-l. Pamodi é kel-la ki é objetivu, ma es luta li é kontinu. Ka nu fadiga nau. Deus, God is the best, is the powerful. Only God can protect us. Só Deus ki pode proteje-nu. Pamodi kel ki é di mundu é di mundu, kel ki é di spiritu é di spiritu. Nton, nhos resebe es lánpida, nu muda di sistéma, purki sta ta prokura filisidadi ku mintira é inposível. Sta ta prokura filisidadi ta debe algen é, é, é ka di bon. Sta ta prokura filisidadi ku manipulason é ka bon. Sta ta prokura filisidadi ta inveja algen é ka bon. Bu ka ta konsigi. Pamodi filisidadi ka ta admiti kela. Felisidadi é opostu a mintira, a manipulason, a iguismu, a vaidadi, a orgulhu, a maldison, a boka, a fla-fla. Felisidadi kel-la ka ta. Felisidadi ta vivedu é ku irmondadi. Felisidadi é ka di bo. Felisidadi óra ki bu tene-l, el ta abranji pa tudu algen. El ta brilha. É Deus. Felisidadi é Deus. Si nu ka ten el, nu ka ta na ninhun lugar. Ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, gents. Thank you, thank you, nhos tudu, ok? Thank you.